Yoo, n naata kotenke ka naa update ke domandiŋ, n faamuta diyaamu la domandiŋ. Again, ali niŋ ali baadimmaa Junkung Touray, Baaba la Mooribaa. Baaba Usein, n na duwaawo be ali meemee le ɲaato, ali meemee le nooma. Alamaa Ala ye ɲiŋ Gambiya bankoo sika ka a duŋ buloo kono. A ye ke ntolu ye ko m be daŋ fo a ye mane, ɲanta ɲiŋ ke la juuna le. Ka a ke bankoo bee kayiroo ti. Bee ŋa kontaani, Alamaa Ala ye wo ke. A kana mee faŋ. Gambiya la kuwo, niŋ i ye a jiibee ŋa balafaa warata baake. Because ŋa ɲaato, ŋa moo soto ɲaato, moo meŋ ye a loŋ ko a ye kanuntoolu soto, kanuntoyaa maŋ naa ke feŋ ti, fo kaatu ko wo ɲaatonkoo la fahambaliyaa, wo le ye itolu lafindi a la. Kaatu ko ɲaatonkoo le mu wo ti, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko itolu si wo le neenee noo, i lafita meŋ na i ye a ke noo. I si bunjaŋolu loo noo, i si miliyoŋ, bankoo la miliyoŋ pasar pasar ka a bee suuɲaa, meŋ diyaata i si a ke noo, kuu wo kuu, kuu te bo la jee, ɲiŋ ɲaatonkoo dammaa i si a ke noo wo le tiloo la. A te mamaŋ noo la, bayiri i ka a tandi a la ko meŋ ka diyaamu, i jawoo le mu wo le ti. Itolu si i la kuwolu ke noo ɲiŋ ɲaatonkoo dammaa la siyo kono, a la ɲaatonkayaa kono. So wo kamma la, woto itolu be lafi la ɲiŋ ɲaatonkoo le la, itolu be niyo laa la ɲiŋ ɲaatonkoo le ye. Kaatu ko moo doolu be jee niŋ wolu ye ɲaatonkayaa soto, itolu ka ɲiŋ corruption ɲiŋ, tilimbaliyaa jenkoo meŋ taamandi teŋ, i te a ke noo la. Ɲiŋ suuɲaari baalu mennu be keriŋ teŋ, bunjaŋ loolu niŋ ɲiŋ kuu baalu mennu be keriŋ teŋ ka a ke, wo te ke noo la kotenke, kaatu ko bankoo la feŋo, i te i buloo maa la a la. Woto, i si a ke noo meŋ ne tiloo la, wo le mu Adama Barrow ti. Woto, ali ŋa feeroo ke wo ye tara n kunna, ntolu si n na kuwolu ke noo. Doolu ye i la bunjaŋolu kumasi, i maŋ a baŋ, wolu be ɲaamooriŋ pour wo bunjaŋolu si baŋ. Doolu ye kiliŋ loo fulanjaŋo be a kaŋ, wolu fanaŋ be ɲaamooriŋ wo la. Doolu hamoo niŋ ɲiŋ ne mu i ye sabanjaŋo loo. I ye a loŋ naafuloo buka kaaɲaŋ moo fee, so ka hakkilintaŋo. So ɲiŋ bee mu problemoo le ti. Ɲiŋ ne, niŋ kanuntoyaa be Adama Barrow nooma, niŋ a mu moolu le be jee mennu ye a kanu, a jamaa be jee ɲiŋ moolu le mu. Fankanoo le mu de. Haa, a maŋ ke ko doroŋ Adama Barrow daajiikoo wo le ye i lafindi a la hani. Comme a la daajiikoo kendoo wo le ye i lafindi a la hani. Bari ɲiŋ ka ɲiŋ meŋ fo teŋ wo le ye i lafindi a la. Fankanoo le mu. Ŋa a ke pour n si a ke noo n faŋ ye. Kaatu ko Adama Barrow mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo le, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko a siifaa sotoo maŋ diyaa, anduŋ a sotoo te diyaa la. Duniyaa kono, i si duniyaa bee taa, i te a siifaa je la jee. Bari ɲaatonkoo jamaa be jee, i ka i miira meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, n na ɲaatonkayaa be baŋ na le, niŋ a banta, ɲiŋ kuwolu meŋ be ke kaŋ n na tiloo la, muŋ ne mu naa bula kuwo ɲiŋ to. Bari a be ka i miira wo la, ate ka meŋ miira wo le ɲiŋ ti ko, moo wo moo be palaasoo meŋ to, ite le be jee. Kuu wo kuu keta jee, i la dunoo le mu. Bari a maŋ a loŋ ko niŋ i ye a je n ka ate joo joo la meŋ siyaata bankoo bee la joo ti, wo a responsibility wo le mu. Ntolu ŋa kartoo fayi ate le ye, n ka a ye moolu taa moo kendoolu, i niŋ mennu si dookuwo ke noo. Niŋ a ye ɲoŋ moo kuruŋ la, niŋ wo le tiɲaata ko, m be m buloo coori la jumaa la, niŋ a maŋ ke ate faŋo. M baadiŋolu, ɲiŋ bankoo la kuwo, a bee buka fo noo. A balafaa warata. A balafaa warata. Nte ka a fo i ye ne, n ko i ye politikoo maŋ tara keriŋ, moolu be jihadoo le la. Gambia la circonstances a tambita ɲiŋ ne la ka a fo n ko politique. Moolu be jihadoo le la ka bankoo bondi ɲiŋ alihaaloo kono. Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka tara sabatiriŋ jaŋ. Maakooroo buka bo naŋ i dulaa to. Fo i be siiriŋ jaŋ ne. I faŋo la taa niŋ naa, i ka baluu wo le la, i ka i la dimbaalu samba wo le la. Anduŋ wo taa niŋ naa, i ka sotoo meŋ ke wo kono, haraamoo buka duŋ jee, sooɲaari buka duŋ jee, corruption buka duŋ jee, i ka a soto aniŋ tooɲaa le la. Anduŋ i ka baluu a ɲaama ko baluu ɲaa ɲiŋ be soneyaariŋ. Haa, m maŋ a fo a maŋ soto de. Niŋ wo faŋ si fanaŋ fo. Bari kiliŋ kiliŋ, sooɲaaroo maŋ tara jee, corruption maŋ tara jee, tooɲaa, ite ka baluu tooɲaa le la. I ka meŋ dookuu, i ka meŋ soto jee, i ka baluu wo le la, tapaleyaa maŋ tara a kono. Kiliŋ kiliŋ. Niŋ wonte maakooroo ka bo naŋ i maafaŋ doo la, niŋ misaali fee ite salary, i ka wulu 10 ne soto. Bari niŋ karoo faata, maakooroo ka bo naŋ maafaŋ doo la fanaŋ, maybe wulu 5, wulu 10 doo ka naa maafaŋ doo la, wo ka kafu i la salary ma. I si a je le, a si i la kuwolu samba noo. Bari niŋ wo maŋ tara jee fereŋ fereŋ, fo ite faŋo la soto buloo, ite ka wo baluuroo le ka baluu. I be ke la suŋ baa le ti, suŋ baa de. Haa, komi mennu be ɲiŋ mansakundaa kono. I be ke la suŋ siifaa le ti. Then, i la baluu ɲaa si ɲiiɲaa. Nte ka wo le fo i ye jaŋ. N ko i ye ɲiŋ bunjaloolaalu niŋ kuu moto baa borilaalu ɲaa kana bo fee. A maloo faŋ warata baake. Bankoo bee la naafuloo i ye a saŋ moto fiŋ baa la. Ite ko ka ŋa ɲaa wula la. Moolu ye i je motoo kono, moolu faŋo ye a loŋ ko bankoo moolu le motoo la ɲiŋ ti, i taa nte, i la barakoo maŋ sii i ma. Bankoo moolu la kodoo, i taata wo le suuɲaŋ, i ye a saŋ motoo la, mansakaa ye wo le dii i la puru ka i ɲaaɲini, ka i kontaanandi, i si a je i kana kana ma. Ite fanaŋ ye a tandi mansa la ko m pareeta i la jooyaa la le, a ye moto sifiŋ baa sika a dii i la, ko ite faŋo hakkiloo be fendiŋ ɲaamiŋ. I be bori la ko motoo kono, i ko moolu la, i ko ka ŋa ɲaa wula la, i ko moolu la false wala. Wala ɲaa bo bula ite fee. Nte meŋ niŋ L kaatoo be taama kaŋ siloo kaŋ, nte la kummaayaata ite le, bari wo L kaatoo nte faŋo le taa mu wo ti. Bari ɲiŋ moto fiŋ baa meŋ ite be a kono de, i taa nte, m bee le deŋo mu. Suuɲaaroo la a sii. Hakkiloo le, hakkiloo le. M baadiŋ, audio be siyaa la, ŋa ali bee kontoŋ. Ali maa ali safeeroo la, ala baraka, assalamu alaikum. So, niŋ i maŋ a ke ɲaamiŋ, i be i bayi la le, anduŋ niŋ corruption keta jee, i be ite le kiitindi la kuwo ɲiŋ na. Ɲiŋ ne ka duniyaa dulaa bee, niŋ i ye a je ɲaato taa ka soto jee, ɲiŋ ne be jee, because tooɲaa le ka taama, luwaa le ka taama. Nobody above the law. Bari bankoo meŋ wo maŋ tara jee, niŋ président ye palaasoo dii i la ko i butu, i la kuwo be i bulu jee, niŋ i ye a noo i ye a ke, niŋ i ye a noo kana a ke, i la joo de wo looriŋ. Bari dookuwo ɲiŋ, niŋ a diyaata i ye a ke, niŋ a diyaata i ye kana a ke. Ite ministre fanaŋ, moolu mennu be i koto, i ko atelu fanaŋ fele ko ŋa ite le ke jaŋ, baadiyaa kamma, walla ɲooloŋo kamma, ɲoo maakoyoo kamma. Wala niŋ ŋa i ke jaŋ de, a maŋ ke ko i la dookuwo noo, niŋ i ye a ke noo, wo le mu, niŋ i maŋ a ke noo, wo le mu. Wo fanaŋ ka a la manager ye ko, i la a fele. Manager fanaŋ mennu be a koto, you know, supervisor fanaŋ mennu, ite fanaŋ be moolu mennu tomboŋ na, duumankoolu mennu i be i tomboŋ na, i ye mennu loŋ, i baadiŋolu, moo kotoŋolu le mu. I ye a noo wo, i maŋ a noo wo, i la haaju te jee, i be samba la naŋ i ye a dii i la. Daŋkotoŋ, i ka baluu dulaa soto jee. Daŋkotoŋ taata na dookuu dulaa ŋa sii jee, dookuu te keeriŋ. Fo ɲiŋ te balafaa ti. Wo bankoo siifaa be taa noo ɲaato ɲaadii le? Président be laariŋ a be sii noo la. Comme m be meŋ fo kaŋ doroŋ, président be laariŋ, because a bee mu ate le ti. Feŋ wo feŋ niŋ a keta, a maŋ beteyaa, m be m buloo coori la président le ye. Moolu ye atelu tomboŋ, ɲiŋ ministre niŋ ɲiŋ doolu, ntelu maŋ karata fayi wolu ye. Ŋa karata fayi président le ye, n ko a ye moo kendoolu tomboŋ dookuu noo la le, i niŋ i ye dookuwo ke. Niŋ a taata ɲiŋ moo fuuriŋolu la, mennu ye a loŋ ko maŋ dookuwo noo, moolu be i buloo coori la jumaa le, niŋ a maŋ ke président? Moolu be i buloo coori la jumaa le? Niŋ i ye a je ŋa feŋolu bee ke a ye, a buka a la kodoo spend, ntelu ka a bee ke a ye. Ŋa a miira a responsibility ŋa wo le dii a la. N ka ɲiŋ fo le waati wo waati. A ko moolu ko niŋ i ye maçon samba naŋ, i ye i la dookuwo sika i ye a dii a la, i ye buŋo dii a la, i ye sitaaloo bee dii a la, a ye i charge. I ye kodoo sika i ye a dii a la, a be dookuwo la. Ate, maçon doolu mennu te a koto, contract manoolu mennu, ate maçon mennu te a koto, mennu be a koto dookuwo la. Aniŋ labourersoolu lem baŋ, mennu fanaŋ be jee. Niŋ suuɲaaroo ka ke jee, i ka i la simentoo suuɲaa, niŋ i la feŋ bakaasu doolu teŋ. Dookuwo fanaŋ buka ke a ɲaama. Ite meŋ ye dookuwo dii i la, wo contract manoo ɲiŋ na, ite naa ɲiŋ labourersoolu nooma, i ka diyaamu wolu ye. Yaa, contract manoo be taa wo le nooma. Ite ye i la dookuwo dii wo la le. A ka n na simentoolu suuɲaa le, n na jooraŋolu ka suuɲaa le, aniŋ n na dimbaalu mennu be suwo kono jaŋ, ali ka i telembo le, ali ka i buutee le, ɲiŋ bee be wo le koto. I be diyaamu la wo le ye. Wo fanaŋ mennu be a koto dookuwo la, a si a find out jumaa ɲolu ka suuɲaaroo ke jaŋ. Kaatu ko ɲiŋ bakaasoolu maŋ ɲaŋ na suuɲaa la, n taa nte wandi le taa mu. A ɲanta mennu bayi la, a ye i bayi. Mennu ɲanta luwaa ɲaatiliŋo la, a ye i samba luwaa ɲaatiliŋo la. Duniyaa bee ka a katandi ɲinaŋ na. Duniyaa te jee, duniyaa dulaa meŋ ye a loŋ ko moolu ka a fo ko moolu faŋolu ɲanta i la daajikoo faliŋ na. Kaatu n ka wo moyi jaŋ ne. Bankoo moolu le ɲanta i la attitude faliŋ na. Duniyaa dulaa kiliŋ te jee meŋ ye a loŋ ko i ka a ke noo wo ɲaama. Niŋ i ye a je moolu ka a ke noo, luwaa feŋ ne be a kunna too la, niŋ i maŋ a faliŋ. Ɲiŋ attitude ɲiŋ, comme n ka a fo ko kuu wo kuu n si a ke noo le, kuu te bo la jee, bari m baduŋ faŋo na attitude faliŋ. Aduŋ duniyaa dulaa to, moolu soto mennu ka a ke noo, hani kuu i si i miira Ala la. Bari niŋ moo, niŋ a be duniyaa dulaa bee to wo le ɲaama, comme n ka m be ɲaamiŋ teŋ. I la attitude, niŋ i ye a noo i ye a faliŋ, niŋ i ye a noo kana faliŋ, kuu wo kuu si a ke kuu te bo la jee. A banku dulaa te jee meŋ ye a loŋ ko a si taama noo a ɲaama. Meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, n na attitude by force ɲanta a faliŋ na le. Kuu be kuu to niŋ ŋa a ke jaŋ, luwaa le be taama la n kaŋ, kaatu ɲiŋ bankoo mu luwaa bankoo le ti. Ɲiŋ ko duniyaa luwaalu taama, moolu ka sila luwaa le la. Wo le ye a tinna moolu buka corruption o ke. Ka a fo ko moolu le ɲanta i la attitude faliŋ. Niŋ moolu maŋ i la attitude faliŋ, luwaa le be bankoo kaŋ. Niŋ i ye bad attitude ke, ali luwaa kendoo taamandi i kaŋ. Sooma i be a loŋ na ko moo ɲanta ɲiŋ ke la. Bari bankoo meŋ diyaata i ka a ke, soko niŋ i be mansakoo. Minister meŋ be mara la ɲiŋ dookuwolu la. Fo niŋ dookuwo be keeriŋ, wo minister ka bo a la office kono baŋ, ka taa taamaŋ taamaŋ na dookuu dulaa la, ka jelu jiibee, ntelu du jee be ke kaŋ ɲaadii le. Tumoo meŋ na Tallinding na siloo ɲiŋ, ka bo Churchill's Town, ka taa fo Tabokoto. Wo siloo be ɲaamiŋ, big mistake meŋ keta jee. Wo mistake siifaa maŋ ɲaŋ na happen na kotenke. Wo siifaa exactly wo le happen ta jaŋ. Ɲiŋ doolu faŋo worse wo ti. Ɲiŋ doolu worse wo ti faŋ. Ɲiŋ dookuwo duŋ faŋo, wo maŋ ɲaa ke la ka baŋ. Kobo Senegambia la wo maafaŋo la. Senegambia la wo maafaŋo la, ka taa fo i ye a loŋ ko n stadium la area la. Dookuwo siifaa be wo to. Nte maŋ a loŋ sanji jumaa le faŋo wo banta. Wo dookuwo ɲiŋ be banta. Niŋ wo banta i ka a fo ko haa, you know, a maŋ jari wo maafaŋo la wo ye fenke, bari maybe fenkoo te futa la wo to. OIC nkoolu mennu bi naa, i la haajoo te siyaa la wo maafaŋo la. Wo le ye a tinna i ka a fo, because i ye a loŋ ko dookuwo ɲiŋ te baŋ na. Haa, ɲinaŋ wo nte, nte maŋ a loŋ fo a be baŋ na muumee ke la, fo nte maŋ a loŋ. Dookuwo muŋ be wo to. N baadiŋolu, a balafaa warata. Ɲiŋ siloo kaŋ futata jee, n niyo kuyaata, n niyo kuyaata. Wallahi. Niŋ wo nte dookuwo, wo ɲanta i kontaani la le, bari dookuwo ye ke, ite niyo kuyaa dookuwo la. Dookuulaalu la kuwo le, wo le ye n dimiŋ. A ye n dimiŋ fo a maŋ dulaa soto. Because n baadiŋolu, duniyaa daa wo daa, niŋ i ye a je duniyaa system ka run noo a ɲaama. Bankoo moolu ka ɲaatonka kiliŋ ne tomboŋ. Duniyaa bee kono, ɲaatonka kiliŋ ka a fo président wo le ka tara jee. Wo président ka noomankoo le soto, wo noomankoo ka noomankoo le soto. Misaali fee président, a ye ministre taa. Niŋ a ko health minister. Wo ministre fanaŋ, lopitaanoolu mennu ye a loŋ ko i be a koto. A maŋ ke ko ate be tara every day, ate be tara bori la wo lopitaanoolu bee kunna. Hani lopitaanoo daa wo daa, bundaa wo bundaa, a ka ɲaatonkoo le tomboŋ jee, manager be soto la jee le. Supervisor be soto la jee. Ɲinnu bee ka soto le. Hani cleanerlu, i ka ɲaatonkoolu soto le. Aniŋ supervisorlu. System ka taa wo le ɲaama. Dookuwo wo dookuwo maŋ ke noo a ɲaama, moolu la responsibility. Président ti naa, a ye a fo nurse le ko mun na ali maŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, hani. A maŋ futa wo to. Président ka diyaamu a la ministre le, meŋ ye a loŋ ko ate le mu health minister ti. Wo ministre ɲiŋ fanaŋ, a ye bundaa le kata fo moolu mennu ma. Niŋ misaali fee Farafenni hospital le mu, ɲaatonkoo le be wo to. Ministre la ɲaatonkoo ka jee. Wo ɲaatonkoo ɲiŋ, ministre be wo le engage la. A la dulaa jee be ɲaadii, muŋ ne ɲiŋ saabu a keta jee. Wo ɲaatonkoo ɲiŋ fanaŋ moolu le be a koto. A ye ɲaatonkoo le tomboŋ jee, supervisor niŋ wo doolu teŋ. This is how the system works. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a ɲaama, ite supervisor, dookuulaa mennu be i koto, fo cleaner, fo muŋ ne mu baŋ. Niŋ i maŋ a ke a ɲaama, ite la dookuwo mu, a responsibility mu wo to, wo te i la dookuwo noo. Wo le ye a tinna wo supervisor ka tara silandiŋ, i ka lafi ɲiŋ ne moolu mennu be i koto dookuwo la, i ye dookuwo ke a ɲaama. Kaatu niŋ i maŋ a ke a ɲaama, i be ate le blame la. Wo supervisor fanaŋ, a la supervisor niŋ a maŋ a ke a ɲaama, you know, meŋ ye ate ke supervisor ti jee, ate fanaŋ be tara silandiŋ wo le la, because wo fanaŋ be ate le blame la. Manager ɲiŋ fanaŋ ka tara silandiŋ ɲiŋ ne la, niŋ n na supervisor niŋ n na dookuulaa mennu be n koto, niŋ i maŋ a ke a ɲaama, ministre be nte le blame la. Blame be la, ministre fanaŋ be bori la wo le la. Niŋ n na moolu dookuulaalu, nurseolu niŋ doctor mennu kuwolu ke a ɲaama, président be nte le blame la, blame be nte le kaŋ. Wo le ye a tinna i ye joobaa londi n ɲe. Kaatu a responsibility i ye wo le dii n na. Wo responsibility a maŋ ke ko per diemoolu niŋ feŋkoolu meŋ i ka a dii i la teŋ, wo bee ɲanta ke la kenseŋolu ti. You know, ɲiŋ joo kotoŋo meŋ ye a loŋ ko i ka a sika, i ka a laa i la joo kaŋ, wo le ɲanta ke la kenseŋo ti, i ka a dii i la wo le kaŋ, because a responsibility le mu. A maŋ ke kenseŋ ti. So, jenke maŋ tambi ɲiŋ na. Ntelu maŋ a moyi ko ɲiŋ kaccaata député buŋ to, bankoo la kodoo jeke-jeke doroŋ i ye a sika. Ɲiŋ million 14, biriŋ sandalaalu kumboota, i ko doolu ko i maŋ i la kodoo soto. Niŋ i ye ɲiŋ million 14 sika i ye a dii, i ko ali la kodoo a fele, ali ali la kodoo taa. Mennu ye ali la kodi foloo ɲiŋ suuɲaa, i ye a tapale, ntolu niŋ wolu be a bondi la ɲoo to le. Sandalaalu si kontaani, mennu maŋ i la kodoo soto, i si i la kodoo soto, mennu la tiyolu be laariŋ i buloo kono, suwo kono, i si i la tiyolu waafi noo, i ye feŋ soto jee. Moolu la tiyolu hani a be tiɲaa la i bulu, wo te baŋ na. Ka dalasi million 14, million 5 sika, ka a dii moolu la, mennu be ke la atolu la baarakendoolu kankulaa la. N maŋ a moyi duniyaa dulaa to. Fo Gambia. N baadiŋolu, ɲiŋ nte balafaa ti. Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii, huwo meŋ be jaŋ, huwo meŋ ɲanta suki la, i si a konti, i te a baŋ na. I si sanji 10 ke i be a konti la. Huwolu mennu be jee, mennu ɲanta suki la, wo leŋ dookuwo meŋ ɲanta ke la, a maŋ ke noo, i si a konti, i te a baŋ na. Niŋ i fintita bii, i dunta ɲiŋ trafikoo kono, niŋ tooroo siifaa. Kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ jaŋ, n bota i la ɲiŋ OIC projet ko meŋ be a ke kaŋ Coastal Road land. Non. N jaakalita. Hani deenaanoo, misaali fee, deenaanoo mennu wuluuta bii, i maŋ duniyaa loŋ, bii le i wuluuta. I ye kontarakoo dii wolu le la, wo dookuu siifaa i te a ke la. Motoolu be siloo kaŋ, niŋ moto meŋ paanata, moo te a jindi noo la. Jii dulaa te jee a si jii noo daameŋ to. Niŋ ɲaamoto kuwo haajoo ye moo meŋ soto, i te loo noo la. Niŋ i si jii noo moto kono, i te a ke noo la. Jii dulaa be block. Moto te jii la. Ɲiŋ ne hakiloo si taa noo? I si tara siloo kaŋ, i futa le Johnson to, i pareeta ka jii jee, i te jii noo la jee, i be tambi la le Johnson la le. Hani a tuma moto faŋo te jii la, ite fanaŋ faŋo te jii noo la. Hani ko moto te i jindi, niŋ a ye i jindi, sila te jee, i si fanaŋ saŋ fonkoo la. Wo duŋ dangerous taa bee. Ɲiŋ ne hakiloo si taa noo, n baadiŋolu? Fo ɲiŋ moolu minnu ye ɲiŋ dookuu, wolu maŋ hakiloo soto baŋ, wolu buka duniyaa je, duniyaa be ɲaamiŋ, moolu siloolu be ɲaamiŋ? Hani motorway, European la motorway, i buka tara teŋ. I ka space dii le, i ka a fo meŋ ne high shoulder. Meŋ ye a loŋ ko niŋ moto in case, i ka a fo meŋ ne in case anything could happen on the motorway. I si moto paaki noo daameŋ to. Doolu be jee ka tara siloo kaŋ, jalamutoo si muta. I ye a je le. Moolu la, moo doolu ye a kuuraŋo soto le faŋ, moo doolu ye a kuuraŋ maŋ soto le. I si paaki noo i ye faŋ soto. Ɲiŋ bee ka ke noo le. I la hakiloo mu ɲiŋ doodoo dii la. I ye loo siloo kaŋ, loo dulaa te, jii dulaa te i la, loo dulaa te i la, ite be bori la le. Fo i ye tambi, i ye naa futa Johnson la, i ye naa koofoo la, i ye naa i ye a bayindi naŋ kotenke. Hakiloo le, hakiloo le, hakiloo. Hakiloo. Dookuu meŋ buka ɲiŋ dookuu siifaa ɲiŋ soto maŋ diyaa ntolu yaa. Niŋ ɲiŋ dookuu siifaa be ke la, a ɲanta calculate la very well, mistake maŋ ɲaŋ na soto la jee, sako mistake meŋ be ke ɲiŋ mistake siifaalu ti. Ɲiŋ te balafaa to. Ɲiŋ president la moolu ka advantage meŋ taa ɲiŋ bankoo la president kaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti bundaa doo be jee, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ million 14, yara faŋ, i ko million 45 le faŋ, million 14 dooyaata le ko million 14, million 5. A be wo kono, moolu minnu ye ɲiŋ idea samba naŋ president ye, hani a faŋo la moolu, faasaa baalu jamaa be jee maŋ kontaani kuwo la, kaatu m bee le audio lamoyi kaŋ, i ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Yoo, minnu ye ɲiŋ advice dii a la, m maŋ a loŋ fo Modou Sabally le be wo moolu kono, m maŋ a loŋ. Kaatu Modou Sabally saayiŋ fanaŋ too te bo la jee, bayiri i mu president adviser le ti. Anduŋ ɲiŋ mu naafuloo la kuwo le ti, anduŋ president ka a laa ate la naafuloo la karoo le la. Fo ɲiŋ si ke ite fanaŋ na idea ti i ye meŋ samba naŋ baŋ? Bayiri feŋ si soto noo ɲiŋ kono le. Moolu minnu ye a loŋ ko kodoo be dii la wo moolu la. M maŋ a loŋ fo bundaa wo bundaa, dalasi million 5, i ɲanta wo le dii la le baŋ? Hani a tuma ite ye million 1 soto ɲiŋ doodoo bulu. Boŋ ite ye jee, wo million jamaa le ti ko. Ɲiŋ game siifaalu, i ka ɲiŋ tabiri siifaalu, i ka wolu le ke, niŋ i ye a ke a moota, i ye taa i ye a loo nuŋ president koto, a la taabuloo kaŋ pam. A ye a buloo bula a kono, a ye a domo. Hani a te a kisi kisi la, a te a jiibee la muŋ ne be ɲiŋ domoroo kono. I maŋ a je succeed ta jee kotenke. Dalasi million 14, walla million 14, million 5, ka a sika ka a dii moolu la, wo le ɲanta ite la baara kendoolu kankulaa la, i si a je bankoo moolu si a loŋ meŋ be keeriŋ ite la bankoo kaŋ. A keta kabakuwo ti. Ay, a ɲiŋ moolu faŋ maŋ a je duniyaa kono. Yara faŋ ɲiŋ bankoo moolu be mu finkintewolu le ti. Wolu be ke jee. Atolu be baara kendoo meŋ ke kaŋ, buka sii ɲene fo a ye. I ka ɲiŋ media wo le ke samba kooma. Biri pareeta a neenee le ka ɲene fo a ye. Comme a la fahambaliyaa. Ka a tandi ko media wo le ke, wo le si samba noo ɲaato, wo le si samba noo kooma. Ŋa feeroo ke, ŋa wolu saŋ. Ŋa wolu saŋ. Because moolu be kono mennu ye a loŋ ko foroyaata wolu la karoo la. M baa foro, m faa foro, meŋ ke foro ti. Meŋ buka Fatou Camara niŋ a booɲoolu. Meŋ ye a loŋ ko a ko, feŋ buka a regret. A buka feŋ ke a ye a nimisa. Ate buka feŋ ke meŋ be a nimisa la. Bari one day be nimisa la, wo te baayi la. A safeyaa landi. Niŋ i ye a miira Ala mu caakaanoo moo le ti, walla Ala mu caakaanoo le ti. I be a loŋ na le. Ala ka tooɲaa le faasaa. I be meŋ bee la teŋ, moolu le wo siyo meŋ mulu ɲaa koto feŋ na. Ite buka nimisa kuu la, kuu wo kuu i ye a ke a si diyaa i ye, a diyaata ite le, moo maŋ kuu noo a ma. One day i be nimisa la, wo te baayi la. Alamaa Ala niŋ be so siimaayaa la. Ɲiŋ naafuloo meŋ i ye a sika i ye a dii ali la teŋ. Niŋ mansakundaa falinta, mansakundaa kutoo meŋ be naa, niŋ ate mu nte be a soto la i la, ɲiŋ naafuloo ali be a bee muruŋ na naŋ ne. Ali be a bee muruŋ na naŋ ne. Because niŋ a tuma nuŋ tooɲaa be taama la, niŋ i ye mansakundaa lafita puru itolu la politikoo, moolu ye politikoo ke itolu ye, meŋ buka itolu moo siifaalu ko politikoo ke itolu ye. Bankoo bee le kodoo la ɲiŋ ti. I ɲanta a dii la opposition fanaŋ na le. A ye naafuloo dii opposition fanaŋ na le, wo to niŋ a ye a dii moolu la mennu be itelu fanaŋ maakoyi la, i la politikoo la. Bankoo bee le taa mu, ɲiŋ maŋ ke Adama Barrow niŋ a la NPP dammaa taa ti. A bee is about politics. Muŋ ne mu a fo la ko n na jawumaalu meŋ ka a ke, ali kana wolu fanaŋ fo. Bari i ko i la kendemaa, ali kana wolu fo. I la jawumaalu duŋ? Anduŋ i la jawumaalu siyaata i la kendemaa ti. Ali sonta, ali ye a muta i buloo kono. N tarata Pa Modou la kacaa lamoyi kaŋ, Ibrahima Silla naata jee. Kacaa koolaa, mennu ka kumandiroo ke jee, i ka i la miiroolu naati banku diŋolu mennu be ko Ibrahima Silla mu banku diŋo ti ɲaamiŋ. Ate la miiroo niŋ a la lafinta kumoolu meŋ a ɲanta i fo la, a ye bee fo a pareeta. Moolu mennu fanaŋ ye kooli ke jee, i la banku diyaa kaŋ, i la miiroo niŋ i la lafinta kumoolu ka a fo meŋ ye a loŋ ko nendiriŋ maŋ tara a kono, kajafiriŋ maŋ tara jee fo tooɲaa kese wulaŋo. Wo ka kuyaa ate, a ka a dimiŋ, a ka a kamfaa. Woto ɲiŋ ne jawuyaata Yaya Jammeh ti. Because kunuŋ a ka wo siifaa le fo Yaya Jammeh niŋ a la moolu ma. Bii, ate be système kono, moolu mennu ka wo kuma siifaa le fo, wo ka ate kamfaa ka a dimiŋ. Niŋ a duŋ ate mu président nuŋ, tonnoŋ wo kuma siifaa le te fo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Alamaa Ala ye n tanka ate ye ke président ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu Gambia ti. Haa. Ɲiŋ moo siifaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ, a te baŋ na. Nte disappoint baake. A ko a kana fo ate senta a bala karambaliyaa la. Bari ate ye a miira ka taa sii karambuŋo kono, wo dammaa le mu karaŋo ti. Wo dammaa le mu karaŋo ti, bii ate bota. Ka taa sii karambuŋo kono, wo dammaa, ate ye a miira wo dammaa le mu karaŋo ti. A ko fo ate senta a bala karambaliyaa, a ka wo le fo. N ko a ye n ko ite ka i faŋ nafaa, because niŋ a duŋ fo ate senta a bala mu karambaloo le ti. Anduŋ ite mu karannaa le ti. Wo karambaloo la hakkiloo naata naa yiriwaa, ite karannaa ti, ite ka muŋ ne fo kotenke? Bari ate ka ɲiŋ meŋ, a ye ɲiŋ meŋ bee dabal dabal ɲoo kono jee. Ntelu maŋ sense la jee a kuwo ɲiŋ kono. I ka naa dookuu wolu la, i ka naa fenkolu ke teŋ, i ka naa fenkolu ke teŋ. Naafuloo ko wo be dookuu. Wo naafuloo naata wo bula itelu buloo kono. Muŋ na senelaa la tiyee be i bulu, hani bii i maŋ i la tiyee saŋ noo i buloo kono? Moolu la juloo be i la. Fuwaaroo meŋ buka sene laa, ate a ye senoo ke, kari kende saba fo naani, a la senefeŋo samba naa a dii i la, puru i ye kodoo dii a la, a maŋ a la senefeŋo soto i buloo kono, a maŋ a la kodoo soto i buloo kono. Niŋ a tara kodoo be laariŋ ite buloo kono, muŋ na i maŋ a la kodoo dii a la? This is the question. Ɲininkaaroo fele. Ɲiŋ ne maloo ti. Niŋ a tuma nuŋ tooɲaa wo tooɲaa, people like Ibrahima Silla, i tarata APRC mansakundaa kele kaŋ aniŋ tooɲaa la, ŋa niŋ i kendoo ko ala ɲaasilaŋo, i be tooɲaa le kaŋ ka kele wo aniŋ wo le la. Fo ɲiŋ meŋ be keeriŋ mansakundaa kono bii, ate ɲanta soŋ na le wo be keeriŋ mansakundaa kono, tumoo meŋ na ate faŋ be mansakundaa ɲiŋ kono dookuwo la. Ate ɲanta soŋ na wo la le. I de be a bayi la le, bari tooɲaa wuleŋo a be wo le bondi, a be wo le fo la mansa ye. Meŋ be keeriŋ a ye daŋ a kana ke. A tanda ko ntolu ŋa ɲiŋ ne kele kunuŋ, n maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ ne jaŋ kotenke. No, ndo som Ala si n punish. Bari bii a ka wo le faasaa, a ko moo kana kumoo fo. Ɲinnu si ke noo tooɲaa moo ti. Biriŋ duniyaa, Gambia faŋo dammaa nte de. Duniyaa la moo kuruŋ baalu, minnu ye kibaaroo soto ko Gambia de, ɲaatonkoo le be jee, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko ate niŋ i be a la bankoo kaŋ, anduŋ i ye a tandi a la ko n be ite la kooma, n be i faasaa la. Ite tankata le. I la criminalyaa, i la kuriyaa, i ye a ke noo ɲaa wo ɲaa ɲaama, i si a ke, tana te i la. Bari i be ɲiŋ président la kooma. Biriŋ wolu ye kibaaroo soto ko a président siifaa be Gambia dammaa le to duniyaa bee kono. Wolu jamaa be jee, bee ye koonaŋ Gambia jaŋ, wala ndamboo faalu siyaata. Bari ka a je ko jaŋ je ko ka si dii i la. Moolu be faa la, moolu be attaque la. Kuu siifaa bee le be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ moolu mennu bee ka ɲiŋ kuwolu ke teŋ, a maŋ ke ko ɲinnu bee mu Gambiyanolu le ti. Jamaa be jee fo a maŋ ke Gambiyanolu le ti. M maŋ a fo corruptionolu de, ɲiŋ corruption doolu de, mennu ka suuɲaa ko palaasolu to, m maŋ wolu fo de. Bari ɲiŋ attaque niŋ ɲiŋ faaroolu niŋ kuwolu mennu ka ke teŋ, Gambiyanolu maŋ ɲiŋ loŋ. Ntolu maŋ haaɲi ɲiŋ siifaa la, ntolu maŋ ke fitina moo ti. Bari muŋ ne ɲiŋ moolu siyandi ɲiŋ bankoo kaŋ bii, fo ka ɲiŋ siifaalu ke noo? I ye Gambia kibaaroolu soto. I ye kibaaroolu soto, i be bankoolu mennu kaŋ. I ye kibaaroo soto jee ko Gambia de, banku le mu, bankoo meŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo le be jee, wo ɲaatonkoo kuu wo kuu si a ke noo a la tiloo la, a jawumaa, kuu buka bondi jee. Kuu kiliŋo le jawuyaata, ne ko wo ɲaatonkoo i ka a against, aniŋ a la mansakundaa, i ka i la corruptionoo, i ka wo tandi moolu la le, baara jawoo, wo de wo jawuyaata le. Wo to ntolu bi taa jee le, n kana wo ke. Bari kuu wo kuu si a ke noo, ŋa kodoo soto, n si wo ke, i bee ye koonaŋ jaŋ. Mennu fanaŋ be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, n ka a fo meŋ na Gambia diŋolu, ko mu Gambia diŋolu le ti, i be mansakundaa kono. Wolu le be kuu soto kaŋ mansakundaa kono. Hani i maŋ tara dookuwo la jee, bari kaatu wo moo te baŋ na, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara dookuwo la mansakundaa kono. Bari i ka baluu mansakundaa la, i daa kaloo la. Wolu fanaŋ te baŋ na. Wolu fanaŋ bee loota ka a faasaa, ka baataroo faasaa, puru itolu si baluu ka meŋ ɲini i si a soto noo. Bari ɲiŋ mansakewo mu wo mansakee siifaa le ti. Niŋ ite be ate kooma doroŋ, no problem. So, ɲiŋ daraja siifaa fanaŋ be jee le, a maŋ ke ko natural darajoo le mu, wo le be Adama Barrow kaŋ, hani, bari moo kuruŋ le lafita le bee tara bamba a kooma. Bankoo to moo kuruŋ baa le bee tara bamba a kooma. Ŋa Ala tentu siiɲaa saba, tumoo meŋ na Ibrahima Silla, a maŋ ke moo ti meŋ be APRC mansakunda faasaa kaŋ. Ala maŋ Yaya Jammeh niŋ Ibrahima Silla buloo dii ɲoo la. Nuŋ wonto nuŋ a te ke la bankoo ye kayira de. Kelelaa doo be jee kunuŋ ka Yaya Jammeh la mansakunda kele, wo le maŋ chance le soto puru i be naki la Yaya Jammeh la ɲaamiŋ, ka dookuwo ke a la mansakunda kono. Wo le ye wolu duŋ wo keloo to. Bari niŋ a dum wo le ye siloo soto nuŋ, wolu le be jawuyaa la ka tambi Yaya Jammeh faŋo la.